Ya kaba mayoria di komersiante ya haña gòlpinan grandi kaba. Aña pasá na novèmber, meimei di novèmber ta anunsiá ku ta stòp ku loonsubsidie, ta stòp ku fase. Dus ya kaba esei ta un gòlpi pa e komersiantenan. Desèmber nos a mene medio koi un rosea, ata nos awor trobe den un situashon difísil i riba dje awor ki ta bin ku un maneho di ku si bo ta infektá ku covid, bo ta e cambio pa cu 5 dia ta uno bon, na unda cu nan a reduci e cantidad di dia y si bo ta bon eigenlijk bo ta suppose di bay traha bek, si bo ta te ainda malo, claro e bo ta sigui den bo AO, pero awor ke para bira di cu kier hinca tur hende cu ta biba den e cas hunto, anto pone tur hende bou di, con ta bisa, isolacion of cuarentena, cu pa mi ta un ridicules, mi ke manda serio pasobra Un, ken, kon unda nos ta saka plaka pa sigui paga tur e kona aki? Un gobièrnu mes tin difikultat ku Hulanda. SVB, mi ta imaginá mi su fondonan mester ta ya kaba limitá. Nos komo komersiantenan tambe ya ta gòlpiá i riba dje awoki e luna aki atrobe nos ta bai gana ménos. Anto riba dje ori nos tin di bai kubri gasto di, SVB ta bisa 100% di e promé tres dianan di un hende ku eigenlik no ta ni positif. Awor, mi ta bisa si bo ta positivo, fine. E ora bo ta meld AO, bo ta bai den bo cuarentena, bo ta bai den bo isolacion, fine. Pero pakico tur hende den cas mester bai tambe den isolacion y cuarentena? Esaki ta conduci na gastonan innecesario, bo ta crea espacio pa esnan cu kier abusa di e sistema, abusa di e sistema. Mi ta comprende cu gobierno y nos tur kier pa e coki pasa lo mas lihe posibel, pero asina aki bo ta pone nos economia plat. Bo tin un cantidad, kico? 1000 kaso nei pa dia, imagina bo, si bo koe 1000 kaso i bo koe un averahe abou mes di dos hende den kada kas ku ta eri bira 2000 hende pa dia ku bo ta lock up den kas ku gastunan ku mester wòrdu kubrí dor di SVB i òf e komersiantenan, ma ta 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 kiko nos ke hasi? Nos ke gewoon pone Aruba plat? Esaki ta e baile di karnaval ku nos ta drentando aden, pone Aruba plat pa covid? Un solushon pa un situashon asina aki? Kon Cuba por wak ku por trese un solushon mirando ku e kokino ta mustra ku nos un di sinku ola, ta bai bin mas ola probablemente, ta bin variantenan nobo kontinuamente. Kiko ta e maneho nobo ku kisas Cuba lo desea di wak den e transkurso di 2022 e ora? Bon, di lokual ami mes no a wak e press conference, pero lokual mi a komprendé asi ku Minister Dangui ta papia over di ku den futuro posiblemente no lo tin tanto testing mas i e konteo di e kantidat di kasonan etcetera, pasobra klaro dado momento si e ekipo ta hasi sigui konta anto keda pon test hende pa loko anto unda e fin di e koki ta yega. Mi ta kere pa kuminsá mester hasi un kambio lihé over di e kuestion di sinku dianan aki pasobra bo ta hinka un hende negativo den kas ku un hende ku ta positivo pasobra supuestamente por ta e tin e inkubá e variante. Pero realidat ta e 5 dia nei ta pasa, e ta sali fei su kas, el a keda negativo, e ta bai traha of e ta bai sali, pam, atei el a pega ku covid. Atrobe tur hende tin di bai den kas. Mi ke ta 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 e e maneho aki pa mi ta ridikulo. E e esaki ta algu ku nan mester kambia mesora. Pasobra koki ta un gasto pa komersiante i pa SVB i pa nos tur ku ta bira dimas. I atrobe na e kantidat di kasonan aki pa dia, gewoon nos no ta bai por karg'el. Pa lokual ta e futuro, mi ta kere, klaro, ami no ta ningun eksperto den esaki, mi ta kere si ta bira ora pa nos siña nos lès di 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 covid. Mi ta kere nos tin manera mi bisa, nos tin dos aña, by now nos suppose di sa mihó. Gobièrnu ta ta sa di di den desèmber ku tur e man liber ku nan a duna, nan no ta sa ku esaki lo bai pasa, nan no ta sa e konsekuensianan. AHATA a duna atvertensia riba esaki i tòg a skohe pa ku Ah, free for all. I riba dje awoki, ah no, ban manda tur hende kas i paga nan 100%. Atrobe, ta, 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 ta kuantu mas nos por wanta?